jumpa lagi dengan saya di channel saya, channel Vivi Very Best. Jika sebelumnya saya sudah mereparasi ini guys, yang kemarin dalamnya adalah ini, dalamnya terbuat dari kayu, dan ini udah selesai guys dalamnya ya. Sekarang tinggal luarnya. Ini barusan tadi saya coba untuk saya amplas bekas-bekasnya dari apik dari teman saya ini. Dan sekarang proses guys, proses pengecatan. Kalau nggak mau dicat ini nanti tinggal diberikan stiker ya. Tapi karena ini hadiah dari teman saya, ya sebenarnya ini nggak boleh dikasih mahal sebenarnya. Bawa aja gitu. Saya nggak mau guys. Jadi ini saya tutup dengan rokok guys. Rokok hingga 12. Oke. Guys ya, kalau sama teman saya ini bilang fog guys, tapi saya nggak yakin fog itu, lebih yakin pada guys, pada lensir, karena pengalaman saya di lensir itu bagus guys, termasuk barang saya yang warna kuning yang saya jual juga itu yang saya pasarkan di WA bisnis saya. Oh iya guys, yang mau tahu untuk harga barang saya, silahkan bisa komentar di channel saya. Yaitu mau minta nomor saya kasih, mau WA ya guys. Tapi WA-nya bukan WA pribadi guys, WA khusus untuk dagangan guys. Bukan untuk cari selingkuhan atau gimana guys. Kalau cari teman ya. Mencari teman ya, mencari relasi, mencari kerabat gitu ya. Ini guys, sudah seperti itu guys. Ini saya bersihkan yang bukan antinya gitu. Dan ini saya memakai yang kompresor ya. Nanti jadinya seperti ini guys. Tuh. Tapi ini saya videonya saya singkat saja. Nanti keputusannya gimana? Entah ini saya tes semua atau saya nanti bukan stiker saja, karena ini nggak saya jual guys, ini yang ini khusus buat saya jual. Yang saya jual ini yang NGS klasik, terus yang Yamaha original bawahnya Bison, terus yang apa Valentine yang ini masih nggak saya jual guys, karena itu juga punya nanti. Kalau ini tidak saya jual karena ini adalah pembelian, cuma saya nggak mau dibeli saja gitu karena banyak merepotkan dia. Jadinya saya tukar saja, saya mahar dengan seharga rokok sini. Ini harus bilang kayak gitu, seperti yang harga sini. Ini kelihatannya guys ya, semoga kelihatan ya. Bentuk ini tinggal cuci guys, bentar lagi tinggal cuci. Kalau misalnya nanti saya koordinasi dengan kekasih tercinta itu nggak boleh dicat ulang, ya udah solusinya ya kalau nggak bisa ulang ya mungkin saya tidak suka ini kayaknya hasilnya sebenarnya warnanya kuning, tapi kayaknya di bekas dicat ulang guys. Ini masih ada stikernya guys ya, kelihatan nggak kuning sama putih. Ini parah guys, parah sekali. Kalian sudah lihat kan video saya yang kita pakai. Kalian ini parah. Namanya harus memang butuh kesabaran, sabar. Bentar ini pakai saya amplasnya pokok pakai yang
versi kotak itu kemarin saya tanya itu di tempat saya 5.000, tapi ini saya beli yang meteran guys, tapi bukan di toko yang itu, di toko yang lain guys. Kalau yang toko itu satu kotak itu segini guys, sekitar 10 cm persegi kalau nggak salah, 10 kali 10 cm. Kalau ini lebarnya segini sekitar 1, 2, 3, sekitar 1, 2. Kalau ini lebarnya 3 sekitar 10 ya, 5 per meter guys ini. Dan 1 meternya ini 10.000, jadi saya beli setengah meter. Cuma butuhnya sedikit memang guys. Saya taruh nanti siapa tahu ada orang ini yang dinamakan gembel elit. Gembel nah seperti ini guys. Jangan loh, nanti kalau dicuci kalau karet ini kembali ke warna semula guys, tapi kalau plastik ini memang harus pakai plastik ini guys. Ini guys ya, semoga saya kelihatan guys, karena saya hanya pakai HP doang guys. Sedikit curcol aja guys, sedikit curhat sambil bekerja guys, karena bagi saya masih dalam proses perbaikan guys. Jadi saya ngeditnya ala kadarnya guys. Ini mungkin yang dinamakan gembel ini sepertinya, mungkin tapi nggak elit guys, masih mungkin guys. Dukungan support kalian semua, lupa like, subscribe, dan berikan yang penting satu guys, kritik dan saran yang membangun. Itu saja. Waduh, ini gimana yang ini tempat ventilasi udaranya dilakukan harusnya seperti ini guys. Nah ini kalau ada salah-salahnya yang dikritik ya guys, di bawah video di kolom komentar guys. Kak, sana itu kak bukan tempatnya ventilasi udara. Betul ya guys, bukan tempatnya ini kak, tapi tempatnya visor. Karena ini visornya pakai 2 guys. Yang saya di sini yang nggak paham itu nah, visornya sebenarnya ada 2. Loh ini guys, bukan tempat visor sebenarnya ini, dan ventilasi udara. Guys, nah ini sebenarnya mau pisau, tapi ini bisa nih guys. Nantilah saya coba kasih kalau pisau gampang guys, jangan copot ini guys, mencopot ini dan mencopot ini, ya bisa guys. Biar beda saja pakai sarung guys. Oke, bismillah. Waduh, ternyata ini dilem karena copot guys.
nggak ada ininya guys. Karena patah tempatnya loh guys. Saya ini baru tahu ini. Jadi ini butuh reparasi juga guys. Kali sama teman saya dikasih kayu guys. Oke, nggak apa-apa. Oke, ini aja dulu guys. Atau kita nggak usah dipasang juga nggak apa-apa. Kita harus jalan guys. Oke. Kelihatan nggak lo? Sampai memutih lagi nggak mau itu. Yang ini ventilasinya masih normal. Ini bukan bekas lem ya guys ya, tapi bekas pengecatan ini guys. Pengecatannya bomnya kan nggak rata loh. Ya, kan? Untuk sisi depannya, untuk sisi mulutnya udah nggak ada. Kompor ya guys ya, tapi ini sarung di bawah dek ini bukan kompor loh, ini juga dari teman saya guys. Pokok teman saya itu baik-baik semua guys, nah, seperti kalian. Pelit like, pelit subscribe, juga pelit komentar, padahal gratis loh semuanya guys. Belepotan gini gitu ya. Caranya mana tadi tuh? Ini tadi. Tuh, kemana? Ini dong. Ini tinggal cuci sebenarnya. Ini coba saya kasih pakai bulat, pakai. Tuh, tinggal cuci sudah kembali lagi guys. Itu kalau karet, kan plastik beda guys. Saya jual mungkin saya cat nih guys, cat ulang ini kita taruh ini guys. Ini berdebu ya bisa tinggal cuci nih. Bagi yang belum tahu saja yang belum megang, untuk anak yang bocil-bocil baru ABG atau baru gede, atau anak-anak pabrikan yang baru punya motor moge,
Wah, moga-moga yang 100.000 cc Harley guys. Seperti itu guys. Caranya seperti ini. Ini dari dalam. Atau enggak, kalau kalian malas ini dibuka saja. Jadi kalau nggak malas maksudnya. Kalau saya ambil praktisnya saja guys, karena ini singkat saja. Karena mungkin reparasinya ini masih ada di part 3 guys. Tapi maaf ini bukan helm ABS loh ya, bukan sama helm ABS, ini cuma stikernya saja ya. Kalau ini sepertinya bawaan MDS, MDS. Oke, lumayan guys. Oke, mungkin untuk saat ini itu saja untuk amplas. Saya pikirkan nanti apakah mau dikasih stiker atau disekat lagi atau mau dicat ulang. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen serta kritik dan saran yang membangunnya untuk channel saya. See you, bye bye.